Am Iechternacher Lycée goufe Synergië gesicht an och fonnt. Déi zwee Regimmer, Classique a Général, fonctionnéieren zanter dësem Joer op der Troisième an den Optiounen zesummen an d'Schüler kréien doduerch e Choix a 7 Themeberäicher, an deenen se kënne wielen. 11 Sektiounen an 150 Schüler si concernéiert an doduercher entsteet eng nei Mëschung. Mir hunn awer oft, dass et sech ëm d'Hallschent hält. Mir hunn natierlech och Fäll, wou mer dann awer e Public hunn, dee vläicht éischter aus dem Classique staamt oder eben éischter aus dem Général. Mee ganz allgemeng mierke mer awer, dass groussen Interessi besteet un deenen neie Fächer. A besonnesch fir de Général ass et am Fong eng Ouverture, well si bis elo wierklech manner Optiounsfächer haten, op verschiddene Sektiounen esouguer guer keng. A mir kommen hinnen am Fong domadder e Stéck wäit entgéint. An et ass och iergendwéi eng fair Offer, well all eis Schüler sinn dee Moment d'nämmlecht gestallt. Zwee Beispiller erausgepickt, An der Optioun Rock and Philo gi Geschicht a gesellschaftlech Entwécklungen op Basis vu Rocklidder erkläert. De breede Choix kënnt gutt bei de Schüler un. Vue dass et zimmlech allgemeng Theme sinn, kënne mir alleguer vun all Sektioun e bëssen eppes domadder an aner Coursen huelen an do och dann dat uwenden. Dat heescht, dass da gëtt och Sënn, dass dann all d'Sektiounen och an der Optioun zesummekommen. Am Makerspace da geet et méi praktesch zou, mat Roboteren, déi konzipéiert an dann am 3D-Drucker produzéiert ginn. Mir hunn eis interesséiert fir halt sou déi technesch Saachen, well mir esou eppes ni an der Schoul maachen an dat war halt eng gutt Geléigenheet fir eis fir esou eppes elo mol auszeprobéieren a wéi et wier fir esou eppes ze maachen. Ech hat lo nach ni mat Programmer geschafft oder 3D-Printer an da hunn ech geduecht dat wier wierklech de gudde Moment lo ze probéieren. Am Lycée muss ee sech op vill nei Situatiounen aloossen. Fir déi jonk Schüler beschtméiglech um neie Wee ze begleeden, huet den Iechternacher Lycée op der Septième G all Trimester 6 Woche laang d'Optioun Soziales Lernen virgesinn. Dat Ganzt funktionéiert iwwer Übungen, dat heescht d'Schüler maache Beweegungsübungen, si maache Rollespiller, si maachen awer och Entspanungsübungen, also wierklech vun allem. Et geet drëm, datt d'Schüler erliewen, datt se net einfach an hirer Bänk sëtzen an nolauschteren, mee si erliewe selwer. An dann dono, no der Übung, gëtt iwwer d'Übung geschwat an da kucke mer, ma wat huet déi Übung elo bruecht a wat ass de Sënn fir den Alldag ebe wierklech fir dobaussen. Zil ass et, de Klasseklima ze stäerken, awer och den eenzelne Schüler. D'Approche ass preventiv a wann et mol Konflikter gëtt, versicht ee se ze léisen. Fir d'Liewen léiere mer hei a sech, wéi een Sträiter aus dem Wee geet a Konflikte léist a Léisunge fënnt. Zum Beispill, et muss een net mat jidderengem best Kolleeg sinn, awer wéi een mateneen ëmgeet ass ëmmer wichteg fir kee Sträit ze hunn. Ech hu geléiert wéi ech aus dem Sträit ginn an dass Sträit keng Léisung ass a wann iergendee mat eis eis vernennt oder eis schléit, dass mir net zeréck sollen schloen, einfach aus dem Wee goen. Et gëtt dru geduecht de Programm weider auszebauen an da soll d'Optioun Gléck draus entstoen.